non lom ke viral plu Emily bidasing leng lapen ke nili pen akheng no video viral dut apu thak sini nang li tumhanai cho hang pon ahok lo laso video bang ke nili tum viral ke ahok alam si viral lo lapen ke nili jung ning ke hang pen laso chipa viral ji puge kali nili phan lasong bong nang ke to tum ke do jok ajoy ni lo lapen ke Emily sarta nili phan contact na call pen chitong nang pa joy ni nita mani hala suhut bang han ka chathan Peter tiso han ka chathan a joy ni sinon ni la so akisung ke phunang lo ni jong si Peter tiso han la so kisung ala hai Emily pen message to text dong chi call long pu chathan thi poson te ni la so kisung a long ke phukli de ji polo alam ma ke ni phan Peter tiso ta nang use lo ni phan physical bustanang dolo ni Emily sar pen contact do bom hut pen ke alang ni han physical lang dolo labang ta ahok lo plus ako guhati nang ke pon busita Emily lo ke dami po huta Peter di sosi nang pon lo plus room hada ke enta Peter di sosi ke en lo ako ni phan physical tan klembe lo lapen ke ni ke dam ta ahok alam si ke dam lo sar na ke hanga join ni pensi ako la so video enoi puna ke toy ta Peter tiso sina ke toy la pen ke Peter tiso pen nang tum physical ke document tu hotlo ni bang ke chipugit adet bang dekhi sita hedi la so pen aprang sini tu physical do nang tum relationship tong ke doma mate relationship mane jirpi jirpo atru ben sini tu mi do relationship pu ane kanila la pen ke ni la so lam ka chithana join ni pen si alang ni phan nang hung bon na son chi chimatha lo mane hodai ta continue ta call ta do lo nasido lo pe khobor lo message ahita na pi la pen to ni pini dorde pu phe pista hedi cho hangsta joy pi la pen ke non la so video ke en ita ni methang mobile kali Peter tiso mobile si ni phana ke pi ajoy ni ni la so mobile pon ni hala so Oppo mobile non ya mobile ta do ni phone binong ke sita hala so video ke en vek ke Peter na ke pia phone pen ni ke en di la pen ke Peter ni phanang toy te poson te ni dam di de chi polo ni phan la hai latum se khenu akam na ke japon a son lo latum si ni phan man ijot na ke jor lo latum si ni phan Emily long ke jor jor ta eng la pen ke non do thulan la so video ke endam huta ni ahok lo ni ke do din ta chini ne guhati puke ni ke non mane damot puta ni imboji la ano latum sidang ke toy punang kumat mar phan sigi pudang no naman ke la bagay pudam nan ko Agustin Sarsi Peter han toy tahay Peter la silipan ke toy non la so Agustin ke kumat lo Agustin Kramsa ni laan ke alang peta pura face to face ka chit heklong puke complete lang sita ni amuni han ta laan ka chini o puke kalilang sita ani sige mani bank chithan o chithang o join ni sini ka chini la pen ke Peter la so video a join ni pen poisa sta 30 lakhs pusta 1 lo pusi arjulo kumat tum lo so paisa awan ke Peter ti so pen Agustin Kramsa kumat long pen lo ke pan ke oh Emily da singleng sar pen pusi arjulo sita nili phan ke 2 lakh benai pi taki ahokalam sinon chipiar da ako kes sini phana ke thon ni hemsi a Peter tiso nang bisa se dela so Peter tiso posang ke thon ke nining tum ta do sita ni hem tum phan la hai lam chithan thi chithan hai he ni ta ni phan ta mo pini nang bidet na ni prang alam ta chima thana ni family han ta chima thana joy ni ma jo han ta la so lam chithan thi pini piposi la so news long ke bang nang ko ke ni phan la an ke viral munit tum ni phan mimi heng no na ki pu la pen ke ni phan video ko an sta na pa viral lo plus ni photo sta ko an ni post lo la si ni lihin pen ke so back pen pimren lo Peter ti so pen Agustin Kramsa han non mat alam ci pa clear dak de pulote la tum non mat phuta phunang po la pen ke ni kes pusta non pini pinang bong ci pipo la pen ke Emily Sarlong ke toy vekta Peter ti so siang toy vek lo afunta Peter ti so siang kilo don lo ke dam ni chini ne sita sar pen sini contact pen si sar si auto driver hanta chingki pen sini ke dam adin ke kola khetro athengno kola khetro pre kola kendro no ne la so thengno alang a hem long si
chini niki laan niki chini ni quarter lo sini ki matha dap la dakta mate phara hintong ni pilon ni sini ki matha dap ni gat ta chini ni la pen hap pen bang det pen hadi video a mobile pitor lang chipilo pitor long sido pilo la det pen tani han physical lang klem kitlang physical lang klem det sini tum kedam kirang ta pitor sa ipon lo nang keban lo hotel ta pitor tiso siki en lo nang gabi dang bom huki abi sita hala su a video enam det pen ahut ajo amat ni han physical do room ki en le kaprek pusita ni han physical la klem det apisi alang ami thang room ka chada Agustin Kamsa da kachira tu kwa thebang ke pitor tiso ni phanam than lora join ni sini la da Agustin Kamsa kachira rap dun do puning je daklo alam na ke la so 30 lakhs ke wan alam pen ni phan 2 lakhs nang palik ke hedi la so hut kaning je pilo Agustin Kamsa ni phan hili nang jong klok pen si ni phan la so video nang chibor i sita la so video ka abilo ni nang mehang pabang plastic card biko a video sini send to Agustin Kamsa phan ke la son sini panang pupe oh kalang ma puni ke adat ta ni pupe object so adat dam de sita non ke ni tudam na ko proje ni phala an na pa viral ko ni phana ke pa viral son thot la an so se alang tum posto na ni la an so se inside na ni pusi ni Agustin Kamsa pen pitor tiso phan ma ke condemn mane pimret no pinike josi la solam no namat pangsam se pinyeng bong pinang bong pangsam se lote Agustin Kamsa pen pitor tisolang ke nilong duulan nila aso sesi pa viral ji la pen ke ni phan ko pingmanay pasung ateng la tum no lamat la tum AI bendo ka bunay thulune matela an mga chini sita ni phan ke mathari mirdalin nang video ke pitor tiso pen Agustin Kamsa kachikrom ke leader sita la tum arlo pen nili phan sita nang chujordet lo lapen ke pinang anar so tum hasta la son ni phana son thot ki pho son si hala tum han ta chujor pukon ni ki pudan ji puke la si Agustin Kamsa ta ki mi ubang kali puta chini lo pitor tiso puta ni ke ki mi ubang kali pu chini daklo alam kan ki pipo se chini daklo pothe ke ni phan physical ang do expensi ni phan Emily bida singling lo na ke toy lapen ke video pusta engot pu anta la tum se ke to ya join si non ni ki en la so video la pen ke non ni ki sunga porhut pitor tiso la pen Agustin Kamsa tum na karja dunan ya dim si non la tum si ulta alam pathip thurong news ki pi la pen ke poster ki pa bon la so si na klem thurong ni phan ke ni inu dukwo sar ke plangjin ta hai sita ni inut man ijot duk bok sita ni ta ni man ijot do ni ta inut arsopi ni family do ni background do ni hem duk bok ta hai ni family tum plan o ta hai la tum han man ijot ni si jor era teng sita la so man ijot ki jor adin ke Agustin Kamsa pen pitor tiso si ni phan man nang ki jor ni family phan la pen ke ni phan sta nang jor lo man ta nang jor pilo la tum si so la pen Agustin Kamsa nang tum akimi chikrong la dinot nang tum athak aki magic krong lata nang ninga lo ke hingno tatulo la pen ke non so arlo tum han ni phana son thot man na ki jor la pen ni phana son thot ta ke chu jor kapre khan ki chu jor ji ku bangta ka chu jor tang kusita la hai bang ton no jok si in ton te prote so tak pa nang li tum phan non ama FIR pipensi nang li tum phan arrest sita nang pipo go la pen arrest back nang ji ako rana tum sita Agustin Kamsa pen pitor tiso phan ka ke mip ke hok ri no nili mithai ke phuan da choklo kapre tum phona ni lo pisi nili hin pen ba ke je thang phon lo arlo so phan akai pa thera la pen ke man pen ke jor pusitami la hai la tusta inton ever Agustin Kamsa pen pitor tiso non mat josi ni ke viral that a video nang tum chidilet le la pen ke rat tum hasta pa chidilet le la pen nang tum lam klar chipi pe plote nili hin pen ke so that pen sita kes pusta chidan nang kokpo joksi non ama la hai video a photos non ma pa chidilet le lol tangte rat along sita nili nang tum a videos pusita nang tum a character pusta nili wanang koklipo wanang kokpo alaman ke nili phan ke nang tum seng toy be nang tum sinili men pen poisa chobe la pen ke so aru tum phan man ke jor ni phan ke jor la son taxi kapre khanda jor no la pen ke
non amat matu alat non chini pangan link usta lahai video pe na join ni ni phana pasung det tahai la pen ke non ni Agustin ram sa pen pitor han la so estimate chipi det apot la so alam boy ka chipi join ni phana pasung ni han sta bor itahai la pen ke ni han ni prans ta na armut det tahai ni family han sta pasung det tahai la si jong si ni family kisung ni pran le dam jui pusita ni phana pasung prote Agustin ram sa pen pitor tiso se atai chi en bek nangji la ke pitor tiso la pen Agustin ram sa no namat lahai a video pachidilet non pachidilet le pulote la ke ni rat ahong jai long staba na kokpo la pen ke pitor tiso pen Agustin ram sa ke lamkar chipi bek nang po chipi pe pulote nang litum aphan kupi pilone alam pusta ni long do ko ano ni natum me henglo kam pusta natum do la pen ni phan sta nang klem bek alam pot ke natum han napaklang bek ji ake hai MLA bida single aphan sta ni lihin pen tuning rilo non eprang ki mesenji phan non ke dam tang lo pusini lihin pen ke hok lo non eprang ke bang ji mate non student punon misen party hoy tum sita nang ilong bang do utahai la pen ke la tum phan sita la son mek lang no pen lang lira nang inut MLA man pen chipi pen do vet thak vet chingki vet le do ino ni nang itu phana jehang ike ni phan ma tu tawe na ke ther na ke hap putawe ni phan poisa pe na ke nam pustawe tangka mahana ke pensi ni phanang nam desila son panji putawe ajattawe nili ningarlo ni phan non kuson na kisung la so kisung pen ni kuson si jok nang ni ma la pen ke ni phana pasung be phan kuson pe sila to han pasung ni ma la si ni hin pen ke la hai a problem ki do o join ni si ni nang li tu phanang chu hang nang kok lo na che khan nang kok lo rat ang lo sita